Aql-aɣ d Ḥafiḍ Cennan, donc d amedyaz. Nebɣa ad t-nesteqsi kan ar wanda yewweḍ leqdic-is, ma yella kra n ujdid. D acu ara d-tiniḍ, Ḥafiḍ? Azul s umata. Sɛiɣ ajdid. Aql-i ad t-ssewjadeɣ s deg-s. Asmi ad yekteb Rebbi ad d-yeffeɣ, ur zmireɣ ara, axaṭer llant teswiɛin ur nezmir ara ad nehder ɣef lḥaǧa melmi ad d-teffeɣ. Asmi yekteb Rebbi ad d-yeffeɣ d adlis wis rebɛa. Semmaɣ-as Tudert n yiɣersiwen. Daxel d lemtul n zik i d-jemɛeɣ. Llan dagi lqis n 78 iɣersiwen. Mkul aɣersiw, wwiɣ-as-d lemtul i yellan fell-as, i d-iṣubben fell-as. Xedmeɣ-ten par ordre alphabétique. Llan une totalité de 1170, 1170 n lemtul i d-jemɛeɣ n at zik. Par ordre alphabétique, aql-i sseqdaceɣ deg-s, asmi yekteb Rebbi ad d-yeffeɣ. Il est sur chantier. Ur d-tufiḍ ara wara t-id-yamprimin, neɣ amek i txeddmeḍ? Tura kam tura wagi d acu i t-ixuṣṣen? Txuṣṣ-as la conception, donc la couverture, d aya yewjed. Ad d-yeffeɣ s le format A5 ma yekteb Rebbi, am imezwura. Ssufuɣeɣ-d à compte d'auteur, d taswiɛt i igan akka. Asma waliɣ belli vraiment yewjed, dayen il est prêt ad yeffeɣ, ad qesdeɣ ad waliɣ ma yella walbeɛḍ les sponsors, parce que déjà llan wid yesponsorin deg troisième livre. Et justement, imezwura-nni ad nehder fell-asen ma tebɣiḍ. Donc, aneggaru i d-yeffɣen d winna i txedmeḍ i Meɛtub Lwennas. D wakini waqila d agellid. Ar wanda yessaweḍ wakini tura? Acu ara d-tiniḍ fell-as? Adlis-agi ɣef Lwennas Meɛtub, semmaɣ-as d agellid, le sous-titre-ines mazal ṣṣut-iw ad yebbeɛzeq. D tamedyazt. Dagi ssawḍeɣ anda i d-ssenṭaqeɣ Lwennas, ttuɣaleɣ seg umkan-is, ssenṭaqeɣ-d yemma-s, weltma-s, tilawin-is, yella wanda i heddreɣ diɣen nekkini. Yeffeɣ-d anda d-yeffeɣ, dagi kan i Lezzayer, neɣ yeffeɣ-d anda nniḍen? Dagi ssufɣeɣ-t-id di Tubeṛ 2011. Yettnuz dagi deg Tizi Uzzu, deg yiwet la librairie, di les bâtiments bleus, en face la maison de la culture, librairie universelle, neɣ di Lezzayer, deg yiwet la librairie, les Beaux-Arts d'Alger, tusa-d di 28 rue Didouche Mourad, ex rue Michelet, d aya kan i zemreɣ. Ayen ur tefkiḍ ara les librairies nniḍen? Allah ɣaleb, wwḍeɣ almi d anda, ticki ttemsefhameɣ akked yiwen. Ad xedmeɣ yid-s. Ticki yiwen yessikid iman-is, ur yessikid ara win i k-ixeddem, il vaut mieux ad jebdeɣ iman-iw nekkini, wala akka, wala ad d-griɣ akka ccɣel. Ça va, yelḥa kra, c'est bon. Bon, wagi d adlis i izemren ad ḥwiǧen beaucoup plus les psychanalystes par rapport aux linguistes. Parce que ɣef l'abstrait beaucoup plus, ma tebɣiḍ ad d-xedmeɣ kra les extraits fell-as. Tzemreḍ ad d-tawiḍ un exemple akkagi, yiwen lemtel, yenna takini, amek i ten-txedmeḍ? Kam dagi zeɛma ad ddmeɣ yiwen lemtel ɣef tserdunt. Tamara s tserdunt, tamara mebla taserdunt, yif-it tamara s tserdunt. D acu d lmeɛna-s? Dagi ticki akken ad twaliḍ, tamara tella, tella. Tsemma, donc, ma d-tɛeddi lḥaǧa, qabel-itt. Qabel-itt, ma wala ad s-tdergeḍ. Oui. Donc, qqaren-as akka, anda qqaren lemtel akini? Bon, dagi, wagi les populaires, anda tɛeddaḍ ad ten-tafeḍ di tmurt n Leqbayel. Ɛiwed-aɣ-t-id kan, tamara s tserdunt. Tamara s tserdunt, tamara mebla taserdunt, yif-it tamara s tserdunt. Voilà. Yesɛa lemwansa. Tsemma mačči weḥd-s. Lakin tebɣiḍ ad d-tiniḍ akka am tinna i d-yewwi Ṭaher Ǧawet, en quelque sorte. Donc, Ṭaher Ǧawet yejbed-itt-id deg wayakini. Fell-as yeɛfu Rebbi, ouais. Anda s-yenna, ma tenniḍ, ad temmteḍ. Ur d-tenniḍ ara ad temmteḍ. Imi lmut ad temmteḍ. Ini-d, ini-d i k-iqerḥen. Temmteḍ. Awi-aɣ-id wayeḍ, a Ḥafiḍ, akka lemtul. Yiwen yenzi yeqqar, ccɣel, nnan-as warraw-is i wuccen, a baba, amek akk i tettxelliṣeḍ ayen akka i ɣ-d-tettawiḍ? Yerra-yasen, yenna-yasen, asmi ara ɛeṭṭleɣ ur d-kcimeɣ ara, ass-nni xellṣeɣ kullec. Am win twalaḍ ad yettawin, ad yettawin, ur yessalay ara leḥsab, umeɛna akka asmi ara yaweḍ arma d anda ara yewqeɛ, ad yeḥṣel dinna, yeṣṣer Rebbi. Tanemmirt-ik.